Grandes y chiquitas. No, dieron lillón a las escuelas, güey, así. Yo me las acabo. Está quemando. Me contó. Ah, puto. Ahí viene una casita. Mira que está una. Mira, fíjense, me va a seguir el pinche humo. Mira. Corran de Pepe de seguidores. Es que el humo sigue como el oxígeno. Es el dios del fuego. Soy Zuko, chinga tu madre. ¿No vas a querer un poquito? Ah, pinche, ya te sientes Junior Ramón, no sé, güey. Mira, güey, hay que calentar una cosa. Junior Ramón, era tu primo, cabrón. Yo sé, güey. Saquen al guapo. Sácate la poderosa. Carlos, sácate la poderosa. Todos así, todos así. Míralo, puto. Todos así, todos así. Ey, Carlos. Hay que contar historias de vagabundos. Sácate la poderosa, güey. Hay que contar historias Hay que contar historias de Navidad, güey. de vagabundos. Hay que sentarse. Jesucristo me dio una pizarra en blanco. No mames, no me graben, puto, voy a la chingada. A ver, hay que contar. Bueno, mames. Pepe, los apoyos. Ah, está bien perra. Pero guarden sus celulares, puto.